A'aneb' ajwi' li wankeb' sa' li rochoch. Ab'an laa'o ka'ajwi' rik'in li Yos nokooyo'onink. Taak'ojob'aaq qach'ool rik'in li Qaawa' laj Kolol qe. Li qaYos taarab'i naq taqayaab'a xk'ab'a'. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Jesus. Ma xawab'i alib'ej? Jarub'ex alib'ejex sa'in? Li alalb'ej tixq'etq'eti rib' chiru li xyuwa'. Ab'i xawab'i alalb'ej. Ma wank aawe laa'at b'ej yuwa'b'ej xiikil naq aj q'etq'eti rib' laawalal chawu? Royb'eniiq wan. Maak'a' naxye uxta nakatyaab'ak laa'at na'b'ej yuwa'b'ej. Nakaye chi kama'in. Pero chan ta wi' naq wan li al a'an, pero li Dios tz'aqal ink'a' rajb'e xinyo'ob'tas. Chan ta wi' naq wankat laa'at li alma k'utulat ta wi' inxutaan, chankat re. Pero k'aru taajale mo'on nakakamsi? Xb'aan naq ink'a' xaq'us chaq sa' xkach'inal taawil. Wakechan li raatin li naq toj ch'ina kach'ineb' li kok'al, tento taak'e oxiqilok xtz'uum re naq tixtaw ru, re naq tixnaw naq laa'at xna' xyuwa' li al. K'a'ut naq xi nakatril laawalal? Moko xak'e ta chaq xtz'uum, a'an aapapá naq wan chaq. Naq ink'a' xak'e xtz'uum laawixqa'al, a'an ok re chi numtaak sa' aab'een, ok re chasak'b'al, tixpo'q chawuq xtz'uumal aawe, mas xi nakaye mamá. Ayos at ixqa'al, kanab', tz'aqal nakatinjit re laapopay on. Xatkanaak cho'q alalb'ej, kanaak cho'q na'b'ej li ixqa'al a'an. Yeemaq we, ma naqnaw xke'b'al xb'uch li ixqa'al chiru ka' anaqwan? Yeemaq we laa'ex. Ma naq poch xb'uch li ixqa'al chiru ka' anaqwan? Aj q'em li ixqa'al a'an junxil laa'o. Laa'at li mero nakanaw b'ayaq a las 3 de la mañana, 2 de la mañana xatwakli. Polojin, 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 polojin xatkoklal xke'b'al aab'uch chiru ka'. Chiru ka' taajes, taayiib', taaq'ertz'unusi chi chaab'il li q'em, xyaalo' toja' naq tat-ok xxorb'al chi chaab'il. Ut anaqwan moko neke'xtaqsi ta li ruq' sa' choxa li ixqa'al Ayos, b'anyox xaq re linyuwa' xo'e'xk'am sa' li paab'aal, k'ajo' xsahil aj chik anaqwan, tik yal se'mulin aj chik nikin'el ak xorok nanb'aanu. Loq'oninb'il li Yos, moko chankeb' ta li k'uj ixq. Ayu se'mulin anas, waklin, waklin, ayu se'mulin. Ayos, ayu laa'at, inwulak iwe. Ah, usaq b'een, usaq puro yaalaq tak xikulaj, xiwe anaqwan, chankat laa'at li alkabeet chirix laj q'em a'an. Waklin xpeq' chi ha' xlaq'iru! Kama' xe'xb'aan re li wanab' junxil, nachal inpapa, mayama nakatwakli taat ixq'al k'aru nakakoyni, xal chi jun plaza, nahoy chi ha' sa' xb'een. Son las 3 y 56 minutos. Moko nakatxutaanak chi chokam sa' aawe uxe waklin. A las 2:30 de la mañana. Anaqwan, a las 7 nakatyotzachnak chi wakliik. Per yata sa' li paab'aal nakawaj chalk. Yata li toj ixq anaqwan neke't'eeb'ak raj sa' li kusiin a las 5 de la mañana. Maajun taak'e. B'ar wankeb' chaq? Naq xchalk laj tz'aaman, ha yatamer naq nawi kwart. Xarele naq tz'aamana, machal. Yo chi yoonink. Ut naq taawajsi laj q'emal, ha, pero k'ame'k xi traq, pero moko naqnaw ta xtrab'aaj. Li ch'ajom anaqwan k'amok taaraq, maak'a' xtumin. Yeemaq we li xtumin li ch'ajom anaqwan. Junes sa' xb'oox nalapnak xtumin. Junxil laa'o naq xooch'ajomo', wahi' lintumin a mamá, wahi' ayos a wa', mayna, wi' lintumin. Us taaq'axtas re laamama li tumin. Ut anaqwan laach'ajom, ma nakachoy laatumin re laamama, toj leseens aawe naq taapatz'. Mamá. Ta junaq tz'aqin aal. Ayos wa, ananayaq wa re la papa. Kachal li na'b'ej naq ye. Ab'i, k'emaq junaq yes ketzal tz'aqin aaw chan li al. B'ar xik re? Chan li yuwa'b'ej naq josq'eb'. B'ar xik re? Xik le re chi ch'ina b'eek. K'e junaq 5 quetzal aran k'aru e 10 quetzal re ma kuyalaq sachok li tumin. 5 quetzal taak'e re. Ut naq xt'anab'a sa' ruq' li 5 quetzal li al, raasa naq kixk'ul.